إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. أيها المسلمون، قال سبحانه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، أي لا يقبل الله إلا طيبة، والعمل الصالح يرضاه ويقبله، وأصل القبول الأعمال الإيمان بالله وسعي في رضوانه. قال عز وجل: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيه مشكورا. وأمل الكافر في الآخرة لا يقبل ولو عمل أي أمل. قال سبحانه: وقدمنا إلى ما عملوا من أمل فجعلناه هباء منثورا. وفي الدنيا يدئم حسنات ما عمل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأما الكافر فيدعم بحسنات ما عمل بها لله في الدنيا حتى إذا أفضى إلى الآخرة لم تكن حسنة يجزى بها. رواه مسلم. قال عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، يا رسول الله، ابن جدعان كان في الجاهلية يسل الرحم ويدعم المسكين، فهل ذاك نافعه؟ قال عليه الصلاة والسلام: لا ينفعه، إنه لم يكن يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. رواه مسلم. الحمد لله. تيغدا ويندي pẽgr sẽn sõm fãa bee ne Wẽnde. D kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam d zũnub rãmb yaafg, tuubdame n lebd Wẽnnaam nengẽ. D lem n kota Wẽnnaam gũudum tɩ Wẽnnaam gũdu n yɩɩd yã wẽnse la a gũd n yɩ tʋʋm wẽns fãa gilli. Ned ninga Wẽnnaam sẽn kanda soaba, bũmb pa be sẽn tõe n mensa ye wẽna kandgdo, la ned ning Wẽnnaam sẽn mensa soaba, bũmb pa lem n be sẽn tõe n kandga ye wẽna zãagd ne menengo. T'a b la d sũur ne hakɩɩka tɩ Wẽnda yen tãa la soab sẽn tũud n tɩlge. Soab pa be sẽn na n tũ n tɩlg tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam ye. Wẽnnaam yaa yen tãag naamã pʋgẽ lagm n tar pa be ne Wẽnnaam ye. D le maanda kaset tɩ tõnd zug soaba d nabiyaamã yʋʋr sẽn boond t'a Mohamado, b yaa Wẽnnaam yem sõngã, yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma. Wẽna pʋʋsb la a tɩlgb la a zak rãmb la a soahaabse la ned woo ned sẽn na n pʋg Wẽnnaam tẽn tʋʋmã sora ne manegre n na n tog n tãag tʋʋmã rolb raare. Wẽna ning tõnd me zãma kãng pʋga. Yaa yãmb n mabiis zãma, khutbatuna alyawma asbab alqubul al'amal wa hubutiha. D ned sẽn pẽg Wẽnnaam la d sal Wẽnnaam tẽn tʋʋm noogr poore, d bãng tɩ rũndã khutba wa d na n tẽega taab sẽn yɩ tʋʋm sõma wã reegr yelle. Bũmb ning yaa sabab rãmb sẽn kɩt tɩ ãdem-biig tʋʋm yaa tʋʋm sõma Wẽnnaam data reege, la bũmb ning sẽn wat n kɩte sabab rãmb nins sẽn kɩt tɩ Wẽnnaam lebs yamba tʋʋma n luba tʋʋm sõma wã fãa t'a lebg nug zaala. D na n tẽega taab rẽnda dẽn pipi tẽeda taaba tɩ wa tɩ d zoe Wẽnnaam zoees hakɩɩka, d zoe Wẽnnaam zoees hakɩɩka. Ned sẽn na n gãd Wẽnnaam sagl sẽn tũude la d lak n bas bũmb wo bũmb fãa Wẽnnaam sẽn gɩdge, la d lagem taab n gãd Wẽnnaam wiirã sẽn yaa lislaangã, tɩ lislaangã la Wẽnnaam wiiri ned sẽn tõe n gãd n paam tɩlgre dũni ka la alkiyaoom daare. Yaa yãmb l'islam zãma, Yaa yãmb n mabis zãma, d bãng tɩ Wẽnnaam yeela tõnd a gaf wagl la pʋg yaa: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun. Yaa ned woo ned sẽn wa n tʋg n tʋm tʋʋmde, ned sẽn wa n tʋg n tʋm tʋʋmde, tʋʋmda sẽn yaa sõma fãa, sẽn yaa tʋʋm sõng fãa, tara rondo zem tɩ fo yaa rawa, fo yaa paga, Wẽnnaam na n yaof lame. La Wẽnnaam ninga sar tɩ yeel yaa wa huwa mu'minun, tɩ yaa soab sẽn na n yaa sɩd keta, yaa soab sẽn na n yaa limaang soaba n tʋʋm sõma. Wẽnnaam deeda ne condition rãmba a pipi sar tɩ yaa fo yɩ limaang soaba. Lela Wẽnd yet ned wo ned sẽn wa n tʋg n tʋm tʋʋm sõngo, pa sok fo yaa pag tɩ yaa rawa, Wẽnnaam na n yaoof lame, la yaa soaba sẽn na n yaa sɩd kɩt ne Wẽnde. Lela Wẽnnaam yɛɛl yaa ned ning sẽn tʋma tʋʋm sõngo, yaa pag t'a yaa rawa, tõnd Wẽnnaam na n kõ la vɩɩm sẽn yaa vʋɩ sõngo. Dũni ka nanda tõnd na n vɩɩmda lame, vɩɩm sẽn yaa vʋɩ sõngo, rẽnd Wẽnd na n tog n tɩlga soab alkiyom daare wẽna tɩlgdo. D bãng tɩ aya kãngã wilgdame tɩ ad Wẽnnaam menga a pa reega tʋʋm rẽnname tɩ yaa tʋʋm sõng sẽn yaa tʋʋm yɩlgemde. Rẽnd tʋʋmd wo tʋʋmd yaa tʋʋm yɩlgemde n yaa tʋʋm sõng Wẽnnaam sẽn yarde la Wẽnnaam dɛɛgda. Wẽnnaam deeda tʋʋma tɩ yaa tʋʋmd yaa tʋʋm sõngo n yaa Wẽnnaam sẽn yard tʋʋm ninga. D bãnge tɩ tʋʋm sõma wã reegre a yẽgre, tʋʋm sõma wã reegrã yɩl n tɩ Wẽnnaam deege yẽgr sẽn yaa zeng raoogo, yaa soaba sẽn na n yaa mu'min, al imanu billah, yaa soaba sẽn na n kõ sɩd ne Wẽnde, n yaa limaang soaba, n yaa wẽn-yɛmda, la a lem n tʋm Wẽnnaam sẽn yarde. Fo menga sũurã fo kõ sɩd ne Wẽnde, yaa mu'min, la tʋʋm ning fo sẽn na n tʋ tʋmame a be sagl pʋga, yaa Wẽnnaam menga sẽn yard tʋʋm ninga la a sagl n data la fo tog n tʋme. Ad yaa yẽ soab mosã yaa n tar keoor alkiyaoom daare. Yaa rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeela gaf wagl la pʋga: ned woo neda sẽn wa n tog n data tʋʋm yel-sõmd alkiyaoom daare, la a tʋmd n data tɩ Wẽnnaam yaoa a tʋʋmda yel-sõmd alkiyaoom daare, wa huwa mu'minun, sãn mikame t'a soaba yaa sɩd kɩt yaa, fa ulaika kana sayuhu maskura. Ad yẽ soab tʋʋmda Wẽnnaam na n yaoa lame, Wẽnnaam na n pʋʋsa la barka, Wẽnnaam na n yaoa lame hata wa tog n paam zaam n be w pʋʋsgo. D lem n bãnge tɩ yẽ leb n yaa kifendo. Ned sẽn wa n tog n yaa kifra, yaa lagm n taar soaba, a tʋʋm wa tʋʋmda sẽn tʋm sẽn yaa tʋʋm sõng fãa, Wẽnnaam pa reegd ye, ay, Wẽnnaam pa rat ye. Bad zengrã wa menemame, a pa liima, a pa kõ sɩd ne Wẽnda yĩnga, a pa limaang soaba yĩnga, Wẽnnaam pa na n deega tʋʋmda ye. Rẽnd ned sẽn pa kẽ lislaangã pʋga n yaa kifra, n yaa lagm n taar soaba, Wẽnnaam pa reegda tʋʋmde, walau amila ayi amalin, baa sẽn wa n tog n tʋm tʋʋm ning fãa tɩ yãmb maan yel solemde, Wẽnnaam pa rate, Wẽnnaam pa na n deege a sẽn pa kõ sɩd ne Wẽnda yĩnga. Rẽnd ned sẽn pa kõ sɩd lislaangã pʋga, pa tar t'a tʋma tʋʋm kãngã yaa tʋʋm sõngo tɩ yãmb tẽe tɩ Wẽnnaam na n tog n dola la alkiyaoom daar ye. Bala yaa wotone, Wẽnnaam yeela a gaf wagl la pʋg yaa: wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wẽnnaam yeela a gaf wagl la pʋg yaa a tõnd Wẽnnaam deng n dɩka kɩf n dãmb sẽn tʋma yaa n yaoob dũnika tɩ b paam neema, paam laafɩ, paam vɩɩm, yaa b tʋʋma la Wẽnnaam dɩk n kõba. Sã n ta alkiyaoom daare, bãmb sẽn tʋma fãa yɩ lebga wa poussière, lebga wa la wubsg n looge, pa lem n tar vũun ye. D bãng tɩ dũnika Wẽnnaam dɩlgda kifra ne bũmb ninga sẽn tʋm yaa tʋʋm sõng fãa, Wẽnnaam dɩkd n manega dũni yɛla, a laafɩ wɛɛngẽ, a paoong wɛɛngẽ, a dargɛ zẽkre, Wẽnnaam dɩkdame n sõnga dũnika. Wẽnnaam pa wẽgda yam ye, la alkiyaoom daar yaa kifr pa tar pʋɩɩr ye. Yaa rẽ kɩ tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a togsa hadis pʋgẽ yeel yaa, limam Muslim sẽn wa ne hadis ninga, la nabiyaam yeel tɩ kifr yaa b rɩlgda la a tʋʋm sõma wã dũnika, a sẽn tʋm tʋʋmd n dat Wẽnnaam nengã fãa, Wẽnnaam na n dɩk n deng n yao la dũnika hata t'a wa tog n loog alkiyaoom daare nug zaala, tog n ta alkiyaoom daar n pa tar tʋʋm sõng ye. Alkiyaoom daar yaa likdame t'a yaa nug zaala, lam takun hasanatun yugza biha, a pa tar tʋʋm sõng baa yen tã a sẽn na n dɩk yaood alkiyaoom daare. Bol yĩnga bala konga pipi yẽgrã, yẽg rãenga yaa condition rãenga yẽ la limaangã, yẽ sẽn pa kẽng ne rẽ wã pa tõe n paam yaood ye. D bãng tɩ yaa woto n kɩ tɩ Ũmina Aisha n yaa mumin dãmbã wã, nabiyaamã paga, Wẽnnaam yard be Ũmina Aisha yĩnga, a sʋka Wẽnnaam tẽn tʋʋm yaa yãmba Wẽnnaam tẽn tʋʋma, ned ning sẽn da zĩnd laarb rãmbẽ wã, a zĩnda Maka, tɩ b boanda yʋʋra t'a Ibn al-Jud'an. Ibn Jud'an yaa la Umina Aisha sok n yaa bara ra yɩɩme n da yaa nebã gesg pʋga ra yaa nin-sõngo, neb gesg pʋgẽ nin-sõmblem toore, Wẽnnaam nengẽ nin-sõmblem toore. Bal fo tɩ n puka tʋʋm tɩ nebã get tɩ yaa sõma la Wẽnnaam nengẽ sõmblmã yẽ nafd yam alkiyaoom baare. Rẽnda Ibn al-Jud'an a rag n da yɩ zɩɩlem wakate n da yaa rog manegda, a tõkda a rogem tɩ b me ne rẽnda, a ra lem n dilgda talse, a rɩlgda miskiimba. La Umina Aisa yɛɛl n yaa rĩnga a rogmã manegrã la a talsã rɩlgrã, a tʋʋm sõma na n nafa la alkiyaoom daar bɩ? La nabiyaamã yet la a da tʋʋm sõma pa na n nafa ye. Bad daar baa yen tã a pa kõ sɩd ye, a pa kõ sɩd ne Wẽnd ye, a pa kos yaafa ne Wẽnnaam ye, a pa tol n kos sɩd ne Wẽnde n na n kos tɩ Wẽnnaam yaafa alkiyaoom daar ye. Bed bãng lislaamba sãn gom limaangã yelle, bed bãng t'a yaa yẽgr, yaa yẽg kãsenga tɩ tõnd dĩn-kãngã me lislaangã dĩinã yaa mabniyun ala aslain, ad b me lame tɩ yaa yẽga yiib n zãada. Yẽga yiibã yembr sã n yãke n bas lislaama, a lislaangã sãamame. Yẽga yiibã sãn kong tʋʋm pʋga, Wẽnnaam pa rat tʋʋmda ye, a sẽn wa n tʋg n yaa tʋʋm ning fãa gilli. Yẽga yiibã la bõe? Yẽga yiibã yembr yaa fo sẽn na n yem Wẽnda yen tãag ne tũudum n pa tol n maan lagm n taar ye, yã wã yaa pipi. Yiib n soab yaa wa an nabuda bima sara, la yaa tõnd sẽn na n tũ Wẽnde bɩ tõnd gese t'a zems Wẽnnaam sẽn gãnege, a zems sari wa sẽn gãnege. Sari wa sẽn gãneg bũn ninga yaa bõe? Tõnd maanda wãn n bãng Wẽnnaam sẽn gãnega? Tõnd la na n maana wãna bãng Wẽnnaam sẽn date, Wẽnd sẽn gãneg n data? Yaa rẽ la Wẽnnaam tʋma tẽn tʋʋmba yaa tẽn-gãngã poor zug tɩ wa wilg yã Wẽnnaam daaba. Rẽnd Wẽnnaam sẽn gãneg n data, wa huwa ma jaa bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yaa bũmb ning nabiyaamã sẽn wa ne, bũmb ning nabiyaamã sẽn wa ne dĩin pʋga, yaa yã wala fo tũud n paam tɩ Wẽnnaam deege. Bũmb ning nabiyaamã sẽn pa wa ne, bũmb ning nabiyaamã sẽn pa wilgi, nabiyaamã sẽn pa yãmb pa bãng bũmb ning tiiri, fo sẽn nidg pãngã zug fãa, alkiyom daare habaan mansura, yẽ pa tar yaood ye. Rẽndame tɩ wakat ning bɩ a tar sɩbgre. Rẽnda tɩ zoe zãag bũmb ninga nabiyaam sẽn pa wa ne, bũmb ning sari wã sẽn pa gãnege, bɩ ned fãa zoe n zãage tɩ fo yaool n paam tɩ f tʋʋm paamd reegre. Pipi yaa kõ sɩd ne Wẽnde, yiib soaba yaa ges tʋʋma t'a zems sari wã sẽn gãnege. Wa hadani huma haqiqatu shahadatain, yã wã me yel-kãyã yiibã me n wilgd bõe? Kalimati shahada wa, gom ning yaa wẽn yemga gomna, gom ning sẽn wat ne yaa gom-biisã yi yaa wẽn yemga gomna, yam sẽn na n yet la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Fo yet la ilaha illallah, bũmb ning sẽn na n sɩdga yaa fo welg Wẽnda yen tãa ne tũudum n da maan lagm n taar ne Wẽnnaam ye. Fo sẽn tog n taas gomda yiibã yetɩ Muhammad rasulullah, fo sẽn sakta Mohamad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm tɩ Wẽnd n tʋma wã, yaa fo ra wa tog n tũ Wẽnde illa bima jaa bihi. Rẽndame tɩ yaa nabiyaamã sẽn wa ne bũmb ninga, sari ning Wẽnnaam nabiyaamã sẽn wa ne wã la fo tikd n tũ yaool n paam tʋʋmda reegre. D bãng tɩ yaa woto la Wẽnnaam yɛɛl n yaa الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. D ges tɩ Wẽnnaam yeela ayar pʋgẽ yaa yã Wẽnnaam yaa soab ninga sẽn na n vɩɩm la a na n kũum n na n zarb yãmb n gese yaa ãnd soab n na n manega tʋʋma. Wẽnnaam yeela woto la mikame tɩ tafsir moẽmba b yãka a maana n yeel yaa tɩ Wẽnd sẽn yet ahsanu amalan wa yaa akhlasuhu wa aswabuhu, yaa tʋʋmda yɩlgre la tʋʋmda maan tɩ zemse tʋʋmda a yɩ sẽn yɩlg fo ne Wẽnnaam sʋka, la tʋʋmda lem n zemse nabiyaamã sẽn gãnege, tʋʋmda zemse nabiyaam sẽn wa ne sẽn yaa sari wa. D bãng tɩ mora Fudayl bn Iyad, Wẽnnaam yolsg bɩ a yĩnga, a yeelame yaa inna al amala ida kana khalisan walam yakun sawaba lam yuqbal, wa ida kana sawaban walam yakun khalisan lam yuqbal, wala yuqbalu hatta yakuna khalisan sawaban. D bãng tɩ mo-kãngã, Wẽnnaam yolsg bɩ a yĩnga, a kõ vẽenem ayara pʋgẽ n na n wilg yẽga yiib ninsi sẽn yaa sart rãmbã yiib ninsi n be lislaangã pʋga tɩ moẽmba bãngdbã fãa me a tiira. Yẽ la bõe? Al ikhlas yaa yɩlgrã, yaa yɩlgrã wa mutaba la leb n pʋg nabiyaamã, yaa yẽnda la yẽga yiibã. Yaa rẽn kɩ tɩ mora Fudayl bõn Iyad yeel yaa tɩ d bãngẽ tɩ tʋʋmd wa tʋʋmde fo ãn ne wã sẽn yɩlg to-to fãa, Wẽnnaam pa reegde. Sã n pa mikame tɩ tʋʋmda zemsame, fo ãn ne wã sẽn yɩlg to-to tʋʋm zug fãa, tʋʋmda sã n pa zems Wẽnnaam sẽn gãnega, tʋʋmda sã n pa zems nabiyaamã sẽn wa ne wã, Wẽnnaam pa na n deeg ye, Wẽnnaam pa rat ye. La tʋʋm woo tʋʋmd fãa a sẽn zems to-to-to tɩ fo ges tɩ fo sẽn tʋma fãa zemsa nabiyaamã sẽn wa ne wã, zemsa Wẽnnaam sẽn gãnega. Sã n mikame tɩ fa ãn nia wã pa yɩlg tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, tʋʋm kãng me pa reegd ye. Rẽnd fo tigim sarta yiibã fãa gilli, rẽnda me t'a yiibã fãa gilli tigmame, hatta yakuna khalisan lillahi aza wa jalla wa sawaba. Rẽnd tɩ tʋʋmda menga fo yɩlga lame tɩ yaa Wẽnda yentãag yĩnga, Wẽnnaam ning lasra tɩ yel-sõmda, pa baood ned pẽgre, pa baood ned keoore, pa baood ned zẽk fo, pa baood ned yã. Fo sẽn na n tʋm dĩinã yel fãa yaa Wẽnnaam yĩnga. Yã wã yaa pipi condition. La fo lem n gũus tɩ tʋʋmda zemsã dĩinã sẽn yetɩ b tʋme, a zemsã seri wa sẽn gãnege. Ned sã n wa yik n tog n tʋme tɩ fa ãnie wã yɩlgame tɩ fo na n tʋm n yẽsg ne seri wa sẽn gãnege, Wẽnnaam pa reegd ye, Wẽnnaam pa rat ye. D bãng tɩ yaa wotondr yaa la lebd n wilgi la yaa bõe la yɩlgrã. Yɩlgr hakɩɩk yaa yɩlgrã hakɩɩka an yaksuda al-abd bi ta'ati wajhi Allah. Qala aza wa jalla: fa'budu Allah mukhlisan lahu din. D bãnge yɩlgr hakɩɩka yaa yam sẽn na n toglga tũudmã tɩ yaa Wẽnnaam neng n la a rata. A sẽn toglg tʋʋm yẽ sẽn na n tʋm yaa tũudmã tʋʋm fãa yaa Wẽnnaam nengẽ wa la a rata, yaa Wẽnnaam yʋlsga la a rata, yaa Wẽnnaam yõkra la a zoata, yaa Wẽnnaam sɩbgra la a zoata. Yã wã pid fo yãoogẽ wã tao tɩ fo nan pa tʋʋm ye. Yã wã la ikhlasa, yã wã la yɩlgre, yã wã la baooda. Yaa rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele, Wẽnnaam na n yɩlg n zẽke: fa'budu llaha mukhlisan lahu din. Wẽnnaam yeelame yaa sã n na n tũ Wẽnnaam yaa ned fãa yɩlg tũudmã tɩ yaa Wẽnda yentãag, yɩlg dĩinã tɩ yaa Wẽnda yentãag neng la rata. Wa kullama yafaluhu lmuslim, bũmb wo bũmb yaa tũudem yell lislaam sẽn wa n tog n tʋm ne sẽn yaa b sẽn sagle t'a tʋmd sẽn yaa yẽnda sẽn sagl b sẽn saglg yẽnda zuga la a bee n tʋm ne khalisan lillahi rabbil alamin, tɩ yaa Wẽnnaam yĩng la a tʋmda, sẽn yaa bõn-naan soab yĩng la a tʋmd, yaa pa sõm ne soaba t'a wa leb tog n baooda tʋʋmda zugu keoore bõn-naansã nengẽ ye, wala sʋkʋʋra a ra bao pẽk ye, a ra bao tɩ b na n soɛɛsa ye, a ra bao tɩ ned n na n maan n doala, ned n na n ya wa, a ra lem n bao tɩ b pẽga yɛs ye. Kazalika yaa wotondr bala. Wala yaktamu al-ikhlasa fi al-qalbi ma al-mahabbat al-madh wa shana' wa tam' fi ma inda an-nas. D bãng tɩ yaa woto bal yaa sũ-yẽng tãa pa tɩ n tigme Wẽnnaam yemblmã yɩlg ne Wẽnda yɩlg tɩ tʋʋmda yaa Wẽnd yĩnga, a pa tõe tog n be sũur pʋgẽ yaa n lagem ne sũur ning sẽn dat tɩ b pẽge tʋʋmda zug ye. Fo tʋma n dat tɩ nebã pẽge la fo le tʋmame n dat keoor Wẽnnaam nengẽ, a yiibã pa tɩ n tigim taab sũ-bila yembr zug ye. Wa shana, fo rata pẽka la rat soeesgo la a lem n dat la fo lem n tẽeda fima inda nas, bũmb ning sẽn be nebẽ wã la f tẽeda. Fo tʋmdame n tẽed bũmb ning sẽn be nebã nusẽ wã la f rat pẽka n dat waoore n dat soeesgo la f lem n dat tɩ yɩ Wẽnnaam nengẽ tɩ f tog n dɩk yel-sõmde. Abadan, yẽ pa tõe ye. D mabiisi, bed bãnge ad yẽgre tɩ Wẽnnaam dee tʋʋmna yaa yɩlga tɩ yɩ Wẽnnaam neng, tɩ yɩ Wẽnnaam yĩng bala. Yaa rẽn kɩta Said bõn Jubair rahimahullah, a yeelame yaa: la yakbalu qawlun wa amalun illa biniya, wala yuqbalu qawlun wa amalun wa niya illa bimuwafaqatin sunna. A yeelame yaa Said bõn Jubair yaa tabi'in, a yeelame yaa tɩ d bãng tɩ Wẽnnaam pa reegd koɛɛga, koɛɛg sẽn yaa koe-sõngo Wẽnd pa reegda, tʋʋm sẽn yaa tʋʋm sõngo Wẽnnaam pa rata, pa reegda, illa biniya. Rẽndame tɩ yaa ãnia, rẽnd tɩ yaa ãnia sẽn yɩlge n be be tɩ Wẽnnaam yaool n dee koɛɛga la a yaool n dee tʋʋmde. Woto la a lem n yeel yaa ad pa lem n deegd tʋʋmde, a pa reegd koɛɛg t'a yaa yɩlgemde, a pa reegd tʋʋm t'a zemsame, a pa reegd tʋʋm fa ãnia wã me la yɩlgemde, illa bimuwafaqati sunna. Sãn pa wa n tog n sɛga ne nabiyaam sẽn wa ne wã, sãn pa tʋʋmda sɛga ne nabiyaam sẽn wa ne wã, nabiyaam sẽn wa ne wã me la b boond tɩ sunna. Sãn yet sunna yaa nabiyaamã sẽn wa ne dĩinã pʋgẽ wa saglg yãmbã, yẽ la b boond tɩ sunna. Rẽ la Said bn Jubayr yɛl n yaa fo koɛɛga sẽn yaa yɩlem to-to, fo tʋʋmdã sẽn wa n tʋg n zems to-to, fo ãnia wã sẽn wa n tʋg n yɩlg to-to, ad b pa reegda. Rẽndame tɩ tʋʋmdã wa n tʋg n zemsa nabiyaamã sẽn gãnega sallallahu alayhi wa sallam. Den yaa woto. Kazalika mora wa ne hadis n na n sɩdg gom kãensã gill n yeel yaa tɩ nabiyaamã sa sallam yeelame: man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, fahuwa raddun. Nabiyaam sa sallam yeelame yaa ned woo neda ned buudã fãa mosã, man amila amalan, ned woo ned sẽn wa n tog n tʋma tʋʋmde, maam nabiyaam gãnegrã sẽn ka be, maam nabiyaam sagl la sẽn ka be. Tɩ f tʋma lame n dat Wẽnnaam nengẽ, fo ãni wã sẽn yɩlg to-to fãa, fa huwa, ad yẽ soab tʋʋmda yaa raddun, b na n lebsa lame, pa na n dee ay Wẽnnaam pa rat ye. Bed bãnge tɩ yã wã yaa yẽgrã yẽnga tɩ Wẽnnaam dee yam tʋʋma. Kazalika sẽn paasde yaa Wẽnnaam zoɛɛga. Wẽnnaam zoɛɛg me yaa sababo tɩ Wẽnnaam dee yam tʋʋma. Fo sãn tʋmd n bɩs zoet Wẽnde, sã yetɩ Wẽn zoɛɛg me yaa fo gãd Wẽnnaam sagl sã n tũudẽ la lak n bas yel ninsi Wẽnnaam sẽn gɩdgã. Tɩ bad Wẽnnaam yeela ka fo la pʋga: innama yataqabbal Allahu min almutaqin. Ad Wẽnnaam sẽn deegd tũudum, Wẽnnaam sẽn deegd kosgo, ad yaa neb nins sẽn zoet Wẽnnaam tũudum la Wẽnnaam data. Neb sẽn pa zoet Wẽnde, n pa baood Wẽnd sẽn sagl ye, n pa yaa yed Wẽnnaam sẽn gɩdga ye, ada soab tʋʋmde Wẽnnaam pa reegde, a kosg me Wẽnnaam pa reegd ye. D bãng tɩ dalil sẽn lem n bee n wilgdẽ, fo tũudum deegame, fo kosg reegame. Ãnd n biis sã n tũ Wẽnde, fo sẽn na n bãng tɩ tũudmã reegrame, yaa tʋʋm sõng poore fo sẽn na n lebg n poglg tʋʋm sõngɔ. Fo sẽn na n tʋm tɩ yaa tʋʋm sõngo, fo sẽn yik tʋʋm sõngã poore, a boola tʋʋm sõngã tot fo lem n tʋʋmne. Fo tʋʋm sõmsã sã n boond fo ne tʋʋm sõngã tɩ paasd n kẽngdẽ, wilgdame tɩ Wẽnnaam deega tʋʋm sõma wã. Kazalika ad yaa woto nor bala la sabab rãmb ninsi n leb n wilgdẽ tɩ ãnd n bii tʋʋmde paam reegr Wẽnnaam nengẽ, yaa fo sẽn na n tablg ne Wẽnnaam kosgo. La ges fo tʋʋmda zemsame ye, ayɛy tʋʋm kãngã Wẽnd yet tɩ tʋma, d tʋma la Wẽnnaam wa Wẽnd n yet tɩ tʋma. Tõnd me sẽn tʋma woto wã, ayɛ Wẽnnaam na n deegame, ra yeel woto ye, abadan kos Wẽnnaam ne reegre. D ges Annabi Ibrahim alayhi salam ne a biiga Ismaila, bãmba b yiibã sẽn wa n na n zẽk Wẽnnaam doogã, Wẽnd sẽn wa n wilg b roogã yẽebre tɩ b na n me Wẽnnaam doogã sẽn be Maka sẽn yaa lohorem doogã. Yaa Wẽnnaam yar tʋʋmde, yaa tʋʋmd, yaa Wẽnd saglb tɩ b tʋme tɩ yaa tʋʋm sõng lagem ne rẽnda fãa. Yaa wahuma yad'una Allah, b yiibã lagma taab n na n kot Wẽnde, kosa Wẽnde. Ibrahim ne biya Ismaila kosa Wẽnd yetɩn yaa: rabbana takabal minna innaka anta samiu alim. Yaa tõnd soaba Wẽnde, ree tõnd tʋʋmda, ree tõnd tʋʋmda fo Wẽnnaam nengẽ, wa tog n yaood alkiyom daare, tɩ fo yaa soab ning sẽn wʋmd kosgo, fo yaa soab ning sẽn yaa mita. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru Allah li wa lakum wa lisa'iri almuslimina min kulli dhanbin wastaghfiruh innahu huwa al-ghafur ar-rahim. صل على محمد وعلى ال محمد. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في سر ونجوى. أيها المسلمون، مما يفسد العمل ويحبطه وأعظم ذلك الشرك بالله. قال تعالى: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. وكراهة الدين تحبط العمل صاحبها. قال سبحانه: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. الحمد لله، pẽgda Wẽnnaam n yɩlem ne pẽgda Wẽnnaam ne a maan neera, d pʋʋsda Wẽnnaam barka ne segl sõng ninga a sẽn maan n kõdo la neemã rãmb nins Wẽnnaam sẽn maan n kõ tõnd zuga. D lem n maanda kaset n yɩlem ne tɩ Wẽnd yaa soaba yentã, soab pa be sẽn na n tũ n lagem Wẽnnaam ye. D lem n maanda kaseto tɩ tõnd zug soaba nabiyaamã yʋʋr sẽn boond t'a Mohamad bɩ yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, yaa yãmb n mabiis zãma. Wẽna pʋʋsa n tɩlga ne a zak rãmb la a sahabse, wẽna ning tõnd me zãma kãng pʋga. Woto fãa loogr poorẽ m ket n tẽegdame, m ket n sagenda m meng la yãmb yaa ne Wẽnnaam zoɛɛga. D zoe Wẽnnaam zoees hakɩɩka la d gũus Wẽnde sẽn solg pʋgẽ la sẽn vẽneg pʋgẽ. Fo goam pʋga zoe Wẽnde, fo tʋʋmã pʋga zoe Wẽnde, fo alhaala fãa zoe Wẽnnaam la sã gũus Wẽnde tɩ ad Wẽnnaam gũusda foo. La yaa ka yembs tɩ gũusd foo, fo tʋʋmã fãa Wẽnnaam yãka yemse tɩ gʋlsdẽ maanda fãa enregistrement t'a yaa rapport dãmb n dega digd Wẽnnaam taoore. Gũus Wẽnde tɩ yaa yã wã la b rat ne yamba, yã wã la wẽn zoɛɛga, yã wã la yẽgre. Yaa yãmb lislaam zãma, d bãngẽ fo mengã tõyame n bãng n yɩlg fo ãnia wã. La a lem n gũus tʋʋm na n tʋme tɩ tʋʋmda zemse wa seri wa sẽn gãneg to-to la fo tõe n la yikame le tʋʋm tʋʋm yaa tɩ tʋʋm kãens fãa sãame. Fo tõe n tʋma tʋʋm n paam yel-sõma, tʋʋm manegrã kõbg toor-toor n paam yel-sõma, n lem n yik n gom t'a sãam, maa fo tʋm tʋʋm t'a sãame. Fo tõe n mee tʋʋm sõma roogo n lebg n wa ne tʋʋm wẽngã yen t'a n tusa n lubi t'a lebgra bʋʋgo. Yaa rẽ la khʋtba wã baasg na n bugs tõnd yaa tɩ d gũus ne yɛl nins n lubd tʋʋm sõma wã. Ad yɛl n be tɩ fo sã n tʋma fo tʋʋm sõma wã fãa, Wẽnnaam pa rata baa yemb tãa ye, baa tara zems yaa, baa fo ãnd wã yaa yɩlgemde, Wẽnnaam pa na n deega ye. Tʋʋm la fo tʋm yã t'a sãama fãa gilli. Tʋʋm kãens pʋgẽ me yaa wʋsgo, sabab kãens yaa wʋsgo, pa tẽ n togs n sa ye, la sẽn yɛɛ pʋgẽ la sẽn yɩ zɩslem fãa yaa yam sẽn na n wa tʋg n maan lagm n taar ne Wẽnde. Yam sẽn na n wa tʋg n maan lagm n taar ne Wẽnde, fo tʋʋma sẽn da zẽk fãa, Wẽnnaam na n luba lame. Wẽnnaam yɛɛla a gaf wagl la pʋga: walau ashraku, la a kõ neb kibar yetɩ b sã n da maan la lagm n taar yaa, la habita anhum ma kanu yamalun. Wẽnnaam yeelame tɩ wallahi, Wẽnnaam meng n wẽene na n keng gom na n yet b sẽn tʋm tʋʋm sõma ninsã fãa, tõnd na n tusa la a lubi. Tõnd Wẽnnaam na n lɛbsa lame n tusa n lubi tɩ b lebg nug zaala. Wẽna zãagd ne alkiyaoom nug zaala bed bãng tɩ lagm n taara ada lubda tʋʋm sõma. Yaa rẽ n kɩ tɩ moẽmba gomd n bugd wakat fãa, ned fãa zoe modg n lak n bas lagm n taare, a bedr yaa kɩdga lak n basa fãa gilli, tɩ a lagm n taar sã n lagm tʋʋm pʋga, a sãamda tʋʋmda gill kɛpɩ tɩ b tus n lebsa soaba tʋʋmda lʋyame t'a soab lebd alkiyaoom da nug zaala. Kazalika woto bala la dĩinã kisgri. Dĩinã kisgri, fo sã n kẽnda tɩ fo n kis fãa yaa dĩinã la fo kisa, baa fo bee dĩinã pʋgẽ tʋm tʋʋm sõma, fo kisga la fo beemã sã n yaa Wẽnnaam dĩinã, Wẽnnaam yɛla, Wẽnnaam tagms rãmbã seri wa sẽn gãneg yel ninsã tɩ fo tõdga n kisga, a yɩta sabab tɩ Wẽnnaam lub fo tʋʋm sõma. Fo tʋʋm sõma fãa Wẽnnaam lubda lame. D dalil yẽ me yaa Wẽnnaam n kõ kaseto, Wẽnnaam kõ kaset neb kaset la Wẽnnaam kõ yã. Wẽnd sɩfa neb n yeel yaa b tʋʋmã sẽn na n lʋya yaa bʋl yĩnga: zalika bi annahum karihu ma anzala Allah. Ad yaa woto bal la zãma kãngã yaa b kisga yel ning Wẽnd sẽn sika, b sẽn kisg bũmb ning Wẽnd sẽn sika yaa fa ahbata amalahum, Wẽnnaam luba b tʋʋma pa le tar keoore. Dẽnd fo sã n wa tog n yã yelle ra ges sẽn noom fo yõorã n nong n ye, ra ges sẽn namd fo yõorã n kisg ye, fo sẽn yaa Wẽnnaam yamba n yaa Wẽnd tũud, yaa lislaamã, yaa gesa yaa Wẽnnaam n sagl bɩ sã n yaa Wẽnnaam n sagl fo modg f yõorã t'a tʋ nongẽ. Tɩ nabiyaam yeelame yãmb sɩd kũunã pa na n manege rẽnd tɩ fo yam leoogã wa n tog n nonga maam nabiyaam sẽn wa ne wã. Fo yõorã sã n nan pa nong sari wa sẽn wa ne yel ninga, fo sẽn tʋm tʋʋm ninsã, Wẽnnaam na n luba la alkiyaoom daare. Yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeel woto n lem n bãnge sabab rãmb nins Wẽnnaam sẽn na n lem n luba yembs tʋʋma, yaa ned sẽn na n tõdgd Wẽnnaam aya rãmbã. Ned fãa yõka noore n yi fo sẽn pa mi goama, n yi fo sẽn pa mi kɩɩsgo, n yi fo sẽn pa mi kisgri, fo tɩ n kisa neda, fo tɩ n kisa zãma, fo tɩ n kisa sulli, wa tog n yaal yell Wẽnnaam sẽn wa ne, wa tog n yaal yell Wẽnd sẽn sagle yã wã me lubda yam tʋʋm sõma fãa gilli t'a kẽng alkiyaoom daar yaa nug zaala. D gũus yaal taaba, d gũus sabotaasa. Fo na n wa tog n yaala yell Wẽnnaam sẽn date, Wẽnd sẽn siki ne Wẽnnaam sẽn kõ kibare n wilgdẽ tɩ ned ning sẽn wa n tog n yags Wẽnnaam aya rãmbã la a yags yel ninsi Wẽnnaam sẽn pʋlem sẽn yaa alkiyaoom daar sɛgba, a tʋʋmã fãa gilli Wẽnnaam na n luba lame. Lala Wẽnnaam yɛɛl n yaa: والذين كذبوا بآياتنا، والذين كذبوا بآياتنا، neb nins n wa n tog n yags tõnd Wẽnnaam goama, sẽn yagsb tõnd Wẽnnaam aya rãmbã, wa liqa'i l-akhira, sẽn yagsb alkiyaoom yikra, sẽn yagsb Wẽnnaam sɛgba, yaa habitat a'maluhum, ad b tʋʋm fãa lʋyame. Yã wa yaa Wẽnnaam yeele tʋʋmã fãa gill kɛpɩ Wẽnnaam luba lame, pa na n paam keoor alkiyaoom daar ye. Bɩ ned fãa gũusi sẽn na n lem n paase yel ning sẽn lub tʋʋm, yaa ned sẽn wa n tog n maan yɛgd kɛgeng ne nabiyaamã, yɛgd kɛgenga ay ned sẽn yã sɩda bãng tɩ yel-kãngã yaa nabiyaam n wa ne, yel-kãngã yaa nabiyaam n sagle, wã yaa nabiyaam n tʋme, wã yaa nabiyaam n sagle, tɩ fo bãng sɩda la fo lem n tõdge n gũd kudga, yã wã la b boond tɩ inaat, yã wã la yɛgd kɛgenga, yã wã lubda ãdem-biig tʋʋm sõma, yã wã lubda ãdem-biig tʋʋm sõma. Wa khalafahu an amdan. Ned sẽn wa n tʋg n na n yõsg nabiyaamã saglle pʋ-toog yĩnga wa inadin, a yõsga la a yɛgd kɛgeng yĩnga, falan yadurra allaha shay'a, a yẽ sẽn maanda yaa pa namsd Wẽnnaam baa faa yo. Fo sẽn maanda pa namsd Wẽnde, pa namsd nabiyaamã baa faay. A nanga la zunuba la a yel beeda fãa yaa fo n na n tʋka n kẽng alkiyom daare. Fo sã n wʋm tɩ nabiyaam da maanda woto tɩ fo sabotaasdẽ, nabiyaam sagla woto, fo yetɩ m kõn tol n maana ye, m sã n maana m lebga sulla zagl neda, m sã n tʋma me lebga wa sulla zagl neda, sulla zagl dãmb dag n maanda, m kõn maana ye. La fo yaool n bãng tɩ yaa nabiyaam sagla, nabiyaam yet fo maana pʋ-toog yĩng bat fo yet fo pa na n maana ye. Bɩ bãng tɩ nin-kãens rãmb me yaa fo pa na n maana wã yaa pa namsd Wẽnnaam baa faay, yaa fo meng bala. Wasa yuhbitu amaluhu, a tʋʋmã na n lʋyame alkiyom daara kẽngda nug zaala. Re kaset yaa Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeel yaa: inna alladhina kafaru, bãng tɩ neb nins sẽn yaa kɩf dãmba, wa saddu an sabilillah, la b leb n gɩd nebã ne Wẽnnaam sora, wa shaqu rasula, la b yõsgd Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, yõsga Wẽnnaam tẽn-tʋʋm sẽn gãnega, b yõsga ne bũmb ning Wẽn tẽn-tʋʋm sẽn wa ne wã bol yĩnga yaa pa mi bɩ ayɛy min ba'di ma tabayyana lahum lhuda, kãndgrã sẽn ta bãmb poore, bãmb paama vẽenem tɩ yaa nabiyaam n sagle, paama vẽenem tɩ yɩ nabiyaam nengẽ, nabiyaam n gãnege lagem ne rẽ fãa yaa a baas n yõsga ne Wẽnnaam tẽn-tʋʋm sagl la pʋ-toog yĩnga. La Wẽnd yɛɛl yaa ay bãmb sẽn yõsga yaa lan yadurrullaha shay'a, pa namsd Wẽnnaam baa faa yaa Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeel alqur'ana pʋga: wa sayuhbit a'malahum, bãmb tʋʋma yaa la Wẽnnaam na n lubi, wa sayuhbitu, Wẽnd meng n ko kibar wa a tõnd Wẽnnaam na n wa luba b tʋʋma fãa gilli tɩ b lebg nug zaal alkiyom daare. Wẽna zãag ne nug zaala rẽnd sẽn na n paase sẽn sãam ãdem-biig tʋʋma ad yaa maan tɩ m ya warriya'u yufsidu al-amal, maan tɩ nebã yã wã fo tõe yãme n keng f meng n tʋm tʋʋm sõma n dat Wẽnnaam nengẽ, la fo sã n maan n dat tɩ nebã yã, nebã na n yãame, Wẽnnaam na n kɩtame tɩ nebã yã, hal la pẽg fo ning nug pɔka tɩ f modgame la alkiyom daare tʋʋmdã pa le tar yel-sõmd ye. Alkiyom daare fo tatame tɩ tʋʋmdã pa le tar yel-sõmd ye. Wẽna zãagd ne maan tɩ b yã, maan tɩ b yã a sãamda tʋʋma. Wẽnnaam yeela hadis l kursi pʋga, nabiyaam togsame tɩ Wẽnnaam yeel yaa hadis l kursi ad bãmb Wẽnnaam yaa: ana agna suraka ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktahu wa shirkahu, rawahu Muslim. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam yeelam yaa tɩ Wẽnnaam n yeele ad maam Wẽnnaam seka meng n yi lagm n taar dãmb lagm n taarã dat n dɩk maam n lagm ne yemsã la Wẽnnaam sɛka menga. Ned sẽn wa n tʋg n tʋma tʋʋma n dat yel-sõnd maam Wẽnnaam nengẽ la s rat pẽk nebã nengẽ, maam Wẽnnaam basd la ne fo sẽn dat pẽk ninga, fo sẽn dat pẽk ning dũnika wa fo na n paama lame la n bas f la ne rẽnda, maam Wẽnnaam nengẽ pʋɩɩr ka be. Sã n ta alkiyom daare Wẽnnaam lebsa b rãmba fo tʋma neb na yã yĩnga, nebã yãame, b pẽgame kẽng nebã nengẽ tɩ b tog n yao fo. D ma-biisi, wẽna gũudg tɩ tʋʋma ra baas woto ye, a tʋʋm sõma pa toog ye. Wakat ninga gũusã tara sãama, yẽ toog meng tõe n yɩɩda tʋʋm sõma. D lem n bãng sẽn na n baase, sẽn na n baas khutba wã pʋgã yaa ad yaa ned sẽn na n wʋsgd ne nebã tʋya wal-i'tida'i, la a wʋsgd bee maaneg ne nebã. D bãng tɩ yã wã me yaa fo wʋsgda ne nebã tʋya saada, fo yaa nin-tʋʋsg la fo tʋya la fo nin-tʋʋsga la fo goama, fo tʋʋmd yaa nebã tʋʋbo, yaa nebã yaalgo, yaa nebã rõdga, yaa nebã kãnebo wal-i'tida'i, la f lem n maan beem ne nebã. Yã wã fãa gilme yaa mazilu lil hasanat, yikda a soaba tʋʋm sõma gilli, a tʋʋm sõma fãa lubdame, bal fo tʋʋm sõma la fo sẽn dɩk n tar nebã pʋɩɩba bala modge fo likda alkiyom daar yaa nug zaala. Ned sẽn wʋsg ne nebã tʋya, nebã rõdga, nebã yagbo, nebã namsgo modge, fo sã n pa tek n base bɩ f modg ne tʋʋm sõma pa na n sek pʋɩɩb alkiyom daare. Fo sẽn tʋmda fãa yaa neb la sẽn na n dɩk n yao, bala Wẽnnaam pa wẽgda yembs ye. Yaa rẽ kɩt ned fãa sõm n tuub n bas yel-kãensã pĩnd-pĩnda, pa rẽ sẽn na n ta alkiyom daar to yaa nug zaal soaba. Bal nabiyaam sʋka a sahabsã y mi nug zaal soaba alkiyom daar, y mi nug zaal soaba sahabsã sãmbame tɩ yaa dũnika nug zaala tɩ bãmb na n sõde. Nabiyaam yet pa dũnika talg la m sẽn dat n yeela ye: innal muflisa. A nug-zaal soaba yaa min ummati mam poorẽ dãmbã ned sẽn yaa nug-zaal soab n yaa tall bengre yati yawm alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin yaa ned sẽn na n wa alkiyom daare tɩ mikame t'a yalsa ne pʋʋsgo a yalsa ne no-loeere a yãkda zaka yel-sõma fãa a tʋmame la a watame yaa kad satama haza wa qazafa haza wa aqala mala haza wa safaka dama haza wa daraba haza a sẽn wa n lik alkiyom daara nebã t'a n gũbga lame bala aya fo ra to a zagla fo ra yaga a zagla f rõda a zagla f fãa zagl arzɛk n dɩ ne zãmbo maa yã f pãngã modgre maa tẽng n biilem tɩ f rɩ nebã arzɛgse n wẽg ne parselse n wẽg neb zãna n wẽg nebã laog rãmba n kẽnd tɩ pa tara tʋʋmd ye yãk wẽgdã pʋgẽ n gɩdba tɩ pa tẽ n gom ne f ye modg ne tʋʋm sõma fo na n tog n ya wa fãa alkiyom daare fo wa t'a alkiyom daar tɩ yaa tao a zagl la rõda a zagl la wẽga a zagl arzɛk pʋg la wɩdma a zagl zɩɩm la pãba a zagl tɩ foo la gãn-daoog la haya tɩ b taa n yals yalsa soab la b yalsa sẽn wẽgb rãmbã fãa gilli ka pa loog tɩ f pa yao ye tɩ b tall soab tʋʋm sõma wã n wa ne t'a n lʋʋge tɩ b na n yãk n pʋɩ wa haza min hasanatihi tɩ yã wã reega tʋʋm sõmsã pʋga a no-loeerã maan zakã ma a tʋʋm sõng ninga a pʋʋsgã pʋgẽ fo tara pʋɩɩb bala tɩ b yãkd n pʋɩta n pʋt nebã fãa gilli fa in funiyat hasanatuhu a tʋʋm sõma fãa wat n saame taoor t'a sam dãmbã ket n yãse yẽ sẽn wẽgb rãmbã fo sẽn tʋb rãmbã fo sẽn yagb rãmbã ket n yãsame bala bãmb pa loog tɩ pa reere wakat kãnga b na n deega nebã tʋʋm tuuti mosã ne fo le pa tar yel-sõmd n na n kõ ye la fo sẽn wẽgb rãmbã sẽn wa ne tʋʋm been ninsã b na n deega fo b na n deega fãa gill yaa fa turihat alayhi n dɩk n dogelga soaba dɩk n loba soaba d gũusi d zoe wẽnde la d zoe wẽnde la ned fãa tek n base ned fãa tek n base ges fo sẽn na n kẽnd n gãds menga yaa mam pa yood la tɩ ned yo tɩ b na n tɩ reega yooba zũnub n doglg fo fo wẽga lame n kẽng alkiyom daare mam pa maan wala tɩ ned tog n tʋme tar zũnuba t'a alkiyom da la fo sẽn wẽga wã tɩ b reer n doglg fo tɩ fo wẽneg goabg n wẽneg rɩtõngo wagdmã zũnub yaa fo n tare yooba zũnub yaa fo n tare tʋʋm-beedã fãa zũnub yaa fo n tare fo yaool n pa tʋma dũni ka ye la fo sẽn wẽga tʋʋmdbã yaa tʋʋm sõma wã sa tɩ pa tar n na n kõ ba yaa tɩ b rɩk bãmb tʋʋm-beedã n dogl f alkiyom daare sã n wa lebg woto mosã nabiyaam yeelame yaa thumma rẽ poor mosã yaa turiha fi nnaar turiha fi nnaar b na n dɩka lame n lobg bugmã pʋgẽ mosã b na n dɩka lame n sẽba pa na n tus n kẽes meng n dɩka n lobg figis t'a tog n lʋɩ bugmã sʋka ahzana allahu minha wẽna maan d gũudum kota wẽnnaam gũudum n yɩ tʋʋm kãensã bɩ d zoe wẽnnaam zoees hakɩɩka la d gũus tʋʋm sõma wã t'a yɩ tʋʋm sẽn na n deege la lem n gũusa n daa sãama ye d kota wẽnnaam wẽna baasd fãa gill baas neere wẽna maand d fãa gill segl sõngo wẽna manegd fãa gill tʋʋma wẽna manegd limaango wẽna manegd tũudm n kõdo d kota wẽnd zamaana wẽna gãneg laafɩ zamana wẽna gãneg laafɩ d dĩn taoor dãmba wẽna tẽeg b tɩrg n kõdo zamana na namsg wẽna tẽeg b tɩrg n kõdo wẽna zems b fãa gill taab sɩda zugu wẽna zems b taaba la yɩ sɩda zugu wẽna zems b fãa gill taaba la yɩ sɩd zugu d lem n kota wẽnnaam tɩ d bee sigr pʋgã wẽna baa sigra neer n kõdo d n paam bũmb ning bɩ wẽna kɩt yɩ d rɩɩbo lem n kota wẽnnaam tɩ neb nins sẽn deng taoor tɩ la ilaha illallah wẽna yaaf b fãa gill la a yaoolsba wẽna yaaf b fãa la a yaoolsba wẽna maan tõnd me yã rasma yiibu wẽna wogld yã lagem ne wẽnnaam tũudum wẽna wa n baasd fãa gill baas neere ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا وسائر البلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.